Цәыббра 30 даара акрызҵазкуа мшуп ҳаамҭазтәи ҳаԥсуа ҭоурых аҿы. 28 шықәса раԥхьа бџьар шьҭыхла ҳанзырҵәарц иааз аӷа ҳаԥсадгьыл далҵын. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи амш аҽны аҳҭнықалақь агәаны иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵарц, урҭ ргәалашәара лаша аҿаԥхьа ихырхәарц иааит шәҩыла ауааԥсыра. Ҵыхәаԥҵәара рымаӡамызт абаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵаразы инеиуаз ауаа. Дара рыбжьара иҟан бџьар хымцала ақырҭуа мпыҵахалаҩ иҟынтә Аԥсны ахы иақәиҭызтәыз аветеранцәа. Ҳәарада, иахьатәи аныҳәа афырхацәа хаданы иҟоугьы дара роуп. 28 шықәса шҵхьоугьы дара ргәалашәараҿы наӡаӡа иаанхоит аӷацәа рҟынтә Аԥсны аҭрыцәразы ҳархәҭақәа имҩаԥыргоз ишьаарҵәыраз ажәыларақәа. Зегь реиҳа иуадаҩыз амомент аԥхьа Мамзышьха аныргоз убысҟан убра салахәын, Мамзышьха анырга ашьҭахь вертолиотла Восточный фронт ахь сцеит. Убра группак атран аҿы аибашьра нҵәаанӡа убра саан. Ҳаҷкәынцәа рыԥсы ҭынчхааит. Сара исгәалашәоит, группа Шьараҭын аҿы иҟаз акомандир Руслан Кәылаа, Гәыслик, сара ансамбль аҿы аус зуеит, ашәахәареи акәашареи аҿы ансамбль аҟынтә иҭахеит Томас Кәакәасқьыр, Андреи Қәаранӡиа, Аршба хәыҷы, Хьыбла Нанԥҳа ансамбль аҿы ааҩуаак ҭахеит. Егьыс агруппаҿ ҳахьааз аҷкәынцәа зегьы дара инырымҵыз Аԥсны жәлар иманшәалахо убыс Анцәа иҟаиҵаат. Дара рыӡбахә ҵәынбалны иҳәоуп, сабаԥ Анцәа ириҭаат. Иахьатәи амш ҳара аҷкәынцәа, ҳҩызцәа, ҳақәлацәа зегьы ҳагьҵәыуоуп, иахьа ҳгәалашәо, ҳагьгәырӷьоит иахьатәи аиааира амш. Аԥсны жәлар иҟоу зегьы, Аԥсны бзиа избо зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп. Уаҳа ахысра Анцәа иҟаумҵан Аԥсынра. Ахысра аныҟало аамҭа азыҳәан аҵеи дит ҳәа зырҳәо Анцәа иҟаиҵаат. Кәтол ҳаибашьуан, Кәтол ҳааӡеит. Седратгьы сыман иӷәӷәаз амомент, 25 февраля, ақырҭцәа иӷәӷәаны иҳанҳажәлаз убысҟан ҳкомандир дыршьит, хымш ҳаиҿагылан ҳаибашьуан, аха ҳаиқәхеит, иҭаҳцеит ақырҭцәа ҩызгьы. Аиааира амш аҽны Аӡҩыбжьа ҳаиԥылеит, абрахьынтәи ҳаицны, Очамчыра ганы, Гал ҳнеин афлаг ҳаҳарклеит амза 30 рзы. Гәырӷьароуп уи аԥсуаа рзын, уҩыза агәаҟра, агәырӷьара аԥсуаа есымша иҳаулаат, аҿар ирызҳаат, аамҭа бзиа Анцәа иааиҵаат. Цәыббра 30 агәырӷьареи алахь еиқәҵареи зцу ныҳәоуп. Зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа хацәнамырха рыԥсадгьыл ахақәиҭтәра рхы ақәырҵеит. Ирацәаҩуп аибашьцәа иахьа уажәраанӡагьы зызқәа ҭыԥ ыҟам, хабарда ибжьаӡыз. Иагьа аамҭа царгьы иҭахаз аԥсадгьыл ахьчацәа рҭаацәа рыхәрақәа ӷьаӡом. Сара сыхәҷы 15 шықәсан иахыҵуаз дысызнымкылт, аибашьра дцеит. 17 шықәсаҿынӡа далагалан, 17 анҵәа аиааира ргеит, 11 ноября дҭахеит. Утабаиа аҳәаахьчаразы ихнаргаз уа дҭахеит сыхәҷы. Иахьатәи аныҳәа даара игәырӷьахәуп. Аха ҳалаӷырӡқәа уажәыгьы егьгәыҭшьаагоуп, егьгәырӷьароуп ҳанацәа ҳзаҳаны. Уаҳа ари аҩыза ҟамлаат, Аԥсны шьақәгыланы, уажәтәи аҿар игылоу рзы абзиарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵаат. Аԥсны ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы ахацәа гәымшәақәа ирывагылан афронт ахь ицон аҭыԥҳацәагьы. Дара рыбзоурала шәҩыла аԥсуа еибашьцәа рыԥсы еиқәырхан. Сара аибашьра салагеит аԥсуа гвардиа аҟынтәи. Агвардиаҿы сыҟан, убра сшыҟаз ауп ишалагаз, 13 рухи иаашан 17. Ҳарҭ агвардиаҿы иҟаз аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, ҳазегьы 17-тәи ашкол аҿы Красный мост уахьанахысуа, 17-тәи ашкол аҿы иҳарԥылеит атанкқәа. Убра иҭахеит ҳаҷкәынцәа ҩыџьа-хҩык, ихәыз нас ҳара ҳкомандование Гиви Камогәыч ишлеиҳәоз ала, ҳгьежьуеит аштаб ахьы, аштаб аҟынтәи салагоит сеибашьра Гәымсҭантәи афронт ахь ала. Уа сыҟан краамҭа марттәи ажәылараҟа Кәачара уаха иаҳгараны уаҵәы ҳақәларан еиԥш, ҳаҷкәынцәа срыцны Амрагыларахьтәи афронт ахь сԥыруеит, иара убра Кәачара ҭаҳарҵәуеит Меркула, Меркулатәи абои салахәын, уаантәи марттәи ажәылара ашьҭахь ахәцәа сыманы Западный афронт ҳәа иахьашьҭаз саауеит, убра сагьыҟан, Аҟәа абырсынтәи сагьалалеит. Аԥсны жәлар рыхьӡала исыцеибашьуаз, исывагылаз, абзиара рзыҟало, Аԥсынра аиааирақәа абас иаго, ҳафлаг иахьа ишәыршәыруа аҩга аанк ишахагылоу еиԥш, ҽаанбзиала иаат Аԥсны жәлар. Аибашьраан аӷа иҿагылан гәымшәарыла еибашьуан хатә гәаԥхарала иааз Нхыҵынтәи ҳашьцәа, адыгақәа, аҟабардақәа, ауаԥсаа, ачеченцәа уҳәа. Есышықәса Аԥсны аиааира амш аҽны урҭ рделегациақәа ҳтәыла иаҭаауеит, ҳгәырӷьара ҳацеиҩыршарц азы. Погибших своих товарищей, раненых, которые не могут передвигаться, этих забыть не можем. Мы-то хоть на ходу, как говорится, ходим. Но главное, что победили. Что вы сказали родителям, когда вот вы оставили дом, свою семью и приехали вот защищать Абхазию? Ничего не сказал. Скрытно уехал, чтоб брат не поехал. А брат приехал за мной. И вы воевали в одном батальоне, да? Да. Дашаева Умалата. Я был в ногу ранен, короче, голова, сотрясение мозга было, контузия была. Вот это самое тяжелое время было. Но я в строю был. Сынтәа акоронавирус чымазара иахҟьаны аиааира амш иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа акырӡа иркьаҿын, аха ус шакәугьы Ахьӡ-аԥша апарк аҿаԥхьа шьаҿеиқәшәала амҩа ианысит Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа. Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи рзы еибашьуаз афырхацәа гәымшәақәа ирыбзоураны, ҳтәыла иахьа ихьыԥшым зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп, ҳара иаҳуалуп иаҳзааргаз аҭынчра аиқәырхара. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Есма Гәыланӡиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.